Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ofisialmente ezonera João Bosco dos Santos husi kargu nu'udar Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, no nomeia fali Jacinto Ribeiro Dias atu lidera Autoridade Munisipál ne'e. Nomeasaun ida-ne'e bazeia ba despaxu númeru 10/PM/7/7/2026, ne'ebé publika iha Jornál da Repúblika iha kuarta-feira, loron 22, fulan Jullu, tinan 2026. Mudansa lideransa ida-ne'e bazeia ba proposta husi Ministru Administrasaun Estatál, ne'ebé ho objetivu atu adapta perfíl kandidatu ba ezijénsia kargu no prioridade estratéjika governu iha nivel munisipál. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão determina medida prinsipál lima. Primeiru maka ezonerasaun João Bosco dos Santos ho efeitu imediatu. Segundu, nomeasaun Jacinto Ribeiro Dias ba PAM Aileu ho efeitu husi data tomada de pose. Terseiru, instrusaun ba Ministru Administrasaun Estatál no organiza serimónia tomada de pose. Kuartu, notifikasaun ba Komisaun Funsaun Públika, ikusliu mak publikasaun despaxu iha Jornál da Repúblika. Iha entrevista badak ho Timor Post, Jacinto Ribeiro Dias hatete, prioridade dahuluk ne'ebé nia sei halo, komprende situasaun administrasaun no koordena servisu ne'ebé la'o ona, molok implementa mudansa ka programa foun. Jacinto subliña, nia parte sei kontinua programa governu ne'ebé la'o ona no koordenasaun di'ak entre administrasaun munisipál no instituisaun relevante sira sei sai pontu importante atu garante servisu públiku kontinua la'o ho efisiénsia. Tuir planu, serimónia tomada de pose sei realiza iha tersa-feira, loron 28, fulan Jullu, tinan 2026, tuku 10 dadeer, oras Timor-Leste. Governu hein katak lideransa foun bele fortalese jestaun administrativu no dezenvolvimentu lokál iha munisípiu Aileu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.